memang kaya juno paling ngolong-ngolong nih berarti nama metum Paimahon. Menunggu. paling sulit. Seupai maharo ni itu ani Itu kan ya. laso Sian ada. marnaro. Apa yang ro? Ada terjadi. Paimahon mula kator no maksud no mga Tunggoy ba diserang itu persoalan mo. Jadi itu. Kalau mula gitu aneh na pinagtanay na sa ini. Tunggoy ba diserang? Kalau budak dah. Lembalala. Answer lebur. Tanano ko may pagtingang kultog na guni songon. Liling Aduh. paupay ma. Liling sa huway ma na. Umara lagu. Tao na pulsara lubaw. Wala tao sa Lalu. Ayo. Jadi mata baik? Tadi ko juga. Leleng mau paimai mabarita mito dan tarbegeau manang na di dia ho ito na lagu Marulah ku tikir tuala memanang naumulako siang nada tarpaima imaam diharoromi Tarinu iluau paimahoko so ada baritam tona so anong manang na di dia ho ito na lagu HP dumulakang dan sasadaho nunga dioseho janji ng tabay marsapata tuho maaw ito na lagu Tubig dumadua ako ito, percaya. Tubig dumadua ako ba? Gitu.
tabany marsapata tuho maaf ito na lagu marsapata tuho maaf ito na lagu Berkarma kepadamu lah aku. Itu tadi Sapata. Sapata. Bersapata tuh maaf. Terjemahan langsung tuh. Berkarma kepadamu lah. Berkarma. Di mana rumahnya? Berkarma kepadamu lah aku. Penyanyi dangduti. Oh, iya. Marakar. Marah-marah deh.